Anatol Stern. Romans Peru. Część pierwsza. Ofiara. Puls rąk ranka bił harmonijnie. Różowy chłód płynął, wioną pod arką górą mięsa, tłustą, skrwawioną i żarką. Wytaczała się kula olbrzymia, dźwigała się krowa płomienna. Bla. Mu. Gh. Em. Część druga. Podróż do Peru. W śpiewie spienionych krawędzi po morzu okręt mój pędzi. Niewolnicy nadzy wiosłują, silnie, miernie głąb morza prują. Moje czarne niewolnice, białozębe, tłustolice, muskają mnie wachlarzami i czerwonymi wargami. Gdy się fazami warg ich znużę, przechylam do ust chłodną krużę, myśląc, czemu w mym sercu już nie sadzi Bóg mój złotych róż, na jednej skacząc nodze. Nie siada na mnie na barana, serce, serce mnie boli jak rana, kołysze okręt mnie w drodze. Czarni synowie murzyńskich króli żuli betel, płakali i pluli i silnie pruli brzuch czarny morza różanymi, wonnymi wiosły. Dziewki drażniące mnie siebie do łoża, łakocie, także wina przyniosły. Czarni słuchali, otwierając usta, jak łakoć w moich zębach chrusta. Słońce duże, ahoj, pali kula, i szedł murzyn i okulał. Ahoj hi, śpiew wiosujących niewolników. Pełza łza zła, więdną uszy wokół głowy, jakby kwiatki, jak odurzony zapachem nardu. Tak nimi zawładnął płomienny szał. Na widok, że ostre kontury skał, jak za Madonną ręki Leonarda, w zielonkawej płyną k nim we mgle. Wiatr doł miękki, łagodny jak woń traw, potem suchy, jak żarzące węgle, okręt lawirował wśród raw. O! Część trzecia. Ucieczka. Już siódma. Od rana zuchwały naiwnie, wionąc pióropuszem swym, rypię do Poperu. Wieża, jak cudna ta pani w niej, ja muszę zdjąć przed nią kapelusz. Rozmowa kochanków. Czyżby czyż? A, ak, agh, akh. Twe czyż ćwierka? Bedlin. Jak z świerku czyż? Bulu, lubu, fr. Bululu, lulubu. Fr, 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 kizia, milusieńki, kikusieńki, kusieńki, sieńki, maluteńka, kalusieńka, pieńka, cieńka, enka, mimi, ba, w, kr, tr, nie, nie, wr, wr, a. O zmierzchu najdroższa przed nocą, ucieknię przed złotym potworem, firmament wyznaczy nam porę, diamenty, gdy gwiazd zamigocą o zmierzchu najdroższa przed nocą. Pełnia księżyca nad morzem. Mść. U, bu, o, u. Ś, st, st. Lu, la, lu. Łang. Mlst, o, lo. Szarf, roztęcze, ma. Lanka, lanka, ch, ech, tch, u, a, u, k, dzan, dzan, pełnia księżyca. Wir, śrub tętent i lin, propeler wichrów serpentyn, ramię eteru pokryte cieniem rozdętych peleryn, znikało Peru. Po rozprężonym srebrnym potoku spłynął aeroplan z lazurów powoli na rozkrzewioną brodę krwotoku koralowych atoli. Mówiła, czy cię już nie boli twa rana? Do rana samego cię będę kochała. Na jej chyba nowo złote kolana ślina moja słodko spływała. Utatuowany szkarłatnymi cętki, słońca sturogi olbrzymi łeb krowi, wydał bezsilny, urwany ryk prędki. Mu!